Имам Тирмизис «Шамаилин Наби» олуш жайнан чохь дуьйцу, я риваята имам Бухарис, имам Муслимаса а дуьйцу. Ӏабдулла ибн МасӀуда аьлла: «قال رسول الله صلى الله عليه وسلم», вай пайхамаро элира аьлла: «إني لأعرف آخر أهل النار خروجا». Вай пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам, боккъал хаа ма хаьа шайна тӀаьххьара жоьжахати чуьра арадоккху, арабохур болу нах. «رجل يخرج منها زحفا». Иштта цхьа стаг аравоккхур ву цу жоьжахати чуьра, текха а веш. То есть бусулба стаг ву, шен къинош совдаьлла жоьжахати чу вахана. ТӀаьххьара иза аравоккхур ву цу чуьра текха а веш. «فيقال له», ара ма ваьккхина цуьнга эр ду: «انطلق فادخل الجنة». ХӀаьта вало хьайна ялсамани чу гӀо аьлла. «فيذهب ليدخل الجنة فيجد الناس قد أخذوا المنازل». ТӀаккха цу ялсаманина тӀе гӀуттур ву и стаг вахана. ТӀаккха цунна карор ю, цу чохь массара шай-шай меттиг дӀалаьцна. То есть юьзна карор ю цунна ялсамани. «فيرجع», тӀаккха юхавогӀур ву иза. «فيقال», тӀаккха цо эр ду: «يا رب», аьлла, АллахӀана тӀе юха а веана, цо эр ду: «ХӀай сан Дела», аьлла. «قد أخذ الناس المنازل», массара шай-шай меттиг дӀа ма лаьцна аьлла. «فيقال له», тӀаккха цуьнга эр ду цу стаге: «أتذكر الزمان الذي كنت فيه؟» Хьайн дуьнен чохь яьккхина йолу хан дагайогӀий хьуна аьлла. «فيقول», цу стага эр ду: «نعم», дагайогӀу шайна аьлла. «فيقال له», тӀаккха эр ду цуьнга: «تمنى», тӀаккха деха хьайна дезарг аьлла. «قال فتمنى», цо шен дезарг дехар ду боху. «فيقال له», тӀаккха эр ду цуьнга АллахӀу Ӏазза ва Джалла: «فإن لك الذي تمنيت», ахь дехнарг луш ду хьуна, «وعشرة أضعاف الدنيا», дуьнен санна 10 сов а луш ду хьуна аьлла. «فيقول», цу стага эр ду: «تسخر بي وأنت الملك». Кхердаш ву хьо шайх аьлла, хьо паччахь ма вара аьлла. قال, Ибн МасӀуда боху тӀаккха: «فلقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم», тӀаккха шен пайхамар ган ма гира боху цо и риваят дийцича, «ضحك حتى بدت نواجذه». Велавелира пайхамар, кхела гуча а йолуш. Пайхамаран Ӏадат хилла дац иштта воьлуш, амма кхузахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, велавелла, кхела гуча а йолуш.